Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. Edukasyo'y mahalaga, kinabukas ay sinisiguro. Lionel Fino, laging naririyan para sa'yo, maasahan, tapat na magsaserbisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sana all Fino, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Lionel Fino, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sa Legazpi siya ang sandigan, pag-asa't pagbabago ang kanyang handog sa bayan. Serbisyong totoo, walang kapantay, Olfindo ang sagot
Sa kinabukasan tunay Findo para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Findo para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana all Findo, ikaw ang aming kailangan. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Sadit sana pero malanit. Ma'am Marilu Bungalbal, Ma'am Jocelyn Antipuesto, Sir Jun Sidinho, mga atab po na nakatutok tulo sa tuya ngunyan. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Nganyan pong aldaw kitanin Lunes, Monday. Petsa 28 kita ngunyan kang bulan na Abril taon 2025. Nako, arani ng eleksyon.
Sabayan po nindo sa indong lingkod sa rong oras may kabanga kita Ma'am Andrea de Guzman. Magore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari. Asin mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Pre po sa mga nakakalpuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 28. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano mga pong okasyon yan? Patay nang galing paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan na siya masana po nakakaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani po de kami magkasala sa samuyang kapwa. Asin magi po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami, marupok, nagkakasalan. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live the live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa ngaran niyan kan samuyang GM si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony Kiliste. Mga tugang kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit asin na bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. TV. Servisyo Asin Ripat. Good morning tabi sa imo Ma'am Cha Reyes. Marata na tabi kamo sa barangay Kararayan lalo na po sa agom ko. Kung habo maggabi anini. Kung habo maggabi sa lati mi. Ailing mo naturog pa si Mr. mo. Ma'am Cha. Kay Jess sa buhay Carolio Jr. Good morning. God bless you. Sige po. Kamusta? Ano na? Sisay ang gobernador tadigdi sa probinsya kang Albay. Ano ba talaga? Sisay tabi ang gobernador ta. Ma'am Loy. Kasi siya ang gobernador mo. Siya ang gobernador mo. Lunes ngunyan. O ano na? Tapos na so Abril.
ay maray man niya mayo na nga ning mahiling na si Simon Manangat. May mga pigtataraki ka na. Relax tabi ka mo, taba ka mainutan ka mo kang eleksyon. Ay kaya mainot ka mo sa eleksyon. Si Pope Francis pala nilinubong na rin. Sige. Anan mga riparo tangon yan, oy subulkan bulusan dyan sa Sursogon, puminos ngak. Tangon yan na aga. Kaya di ka mo magpara durunong-dunong dyan sa bulkang mayon ha. May iba madunong, nagtuturok ka dyan. Kalinganin do so bulkan bulusan. Nagpusngak, biglaan sana naman. Yan na aga. May pigbabantayang low pressure area LPA ang pag-asa na posible databi maging bagyo. Maramon tayan. Pero thank you Lord. May tubig na. Nabuhayan sa mga masita. Aralang na sumasita sa mga awot, nag-aralang na. Grabing init. Thank you, Lord! May tubig na! O niyang putok na bareta ngunyan digdi sa probinsya kang Albay, Ma'am Cha Reyes. Si Governor Greg Slagman guilty po sa weteng payola. Sigo niyan sa ombudsman. Adiyan ini, pinatalsik na sa pwesto. Ay inay! Tatawad, aramon tayan. Ang probinsya kang Albay, mga tugang salbado da sa huma kang kariribokan sa nagkakapira na sa ng aldaw. Antes po ang 2025 midterm election siguro niyan sa COMELEC. Ayos ha. Maray dapat arog lang kaya. Mga kandidato po sa probinsya kang Albay, warang nagbayular sa mga election laws. Arog kang vote buying. Dahil pada aki nagbabayular, sabi kan COMELEC. At dakol bagang mga paluwasan ni Shokos order ang COMELEC. Naman sa mga nagbabayular sa vote buying. Maski nga ni bagangon yan Dulce Bawal tabi Ma'am Nels Briones naman nao. Kapag nahilingan ka kan, posibleng maproblema ka man sa COMELEC. Yo! So mga atleta tatabi digdi sa probinsya kang Albay na ilalaban duman sa palarong pambansa 2025. Nagpipreparar naman, mapreparar na ngunya na bulan kang Mayo. Ayan tabi mga tugangan mga reparo tangon yan Sir Javier Bunsa. Good morning tabi Bicolandia. Sabi ni Sir Javier Bunsa. Yo! Di ang mainiton ngunya na bareta digdi sa probinsya kang Albay. Takang nakagibagang Lunes nagbalik na si Gov Greg Slagman. Tapos na suspension order niya, preventive suspension kang ombudsman. Sinuspindi baga kay anong na bulan. Ngunyan tapos na kang Lunes nagbalik na. Ngunyan na si Mana naman uni na nagluwas na po so decision kang ombudsman. Guilty. May sala sa pagtanggap ni weteng payola ang satuyang gobernador kang Albay. Tatad pag-restoryan tayan Ma'am Gina Balangat Balistoy. Good morning. Kamusta? Alas 7:14 na tabi mga tugang mga kabayan na satuyang Philippine Standard Time. Inutong tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Kung tatabi mo ng linya kang pag-asa na may LPE kita, so at least pabor nga niyo si bata naguran-uran. Yeah. And
iying pigbabantayan na LPE kang pag-asa posible databi maging bagyo. Sige, ramon ta ha. Konta mo na linya kang pag-asa, Sir Javier. Pag-asa, good morning. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Kanina alas 3 ng madaling araw ay nakapasok na ng Philippine Area of Responsibility itong low pressure area na ating minomonitor. So yung latest location natin as of 3 a.m. today ay nasa layong 695 kilometers silangan ng General Santos City. Sa latest analysis natin, mababa pa naman yung chance na nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Gayunpaman, dahil sa pinagsamang epekto ng low pressure area at ng ITCZ, dahil nga nakapaloob itong low pressure area dito sa Intertropical Convergence Zone, makakaranas pa rin tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat dito sa area ng Mindanao at sa Palawan. So ngayong madaling araw pa lamang, makikita natin dito sa ating latest satellite images na may mga nakikita na tayong thunderstorm activity over some parts of Palawan and Southern Mindanao. Inaasahan natin na for the remainder of the day ay mas rarami pang lugar dito sa Mindanao ang makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng Luzon and Visayas ay makakaranas muli tayo ng mainit at malinsangang panahon simula umaga hanggang sa tanghali, pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, makanda pa rin tayo sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot naman ng localized thunderstorms. Nanggagaling yan dito sa epekto ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko. At para naman sa magiging lagay na ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so Metro Manila and the rest of Luzon, magpapatuloy nga itong generally fair weather conditions. Sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot nga ng localized thunderstorm. So yung prevailing weather system natin over Luzon and Visayas ay yung easterlies, kaya magpapatuloy nga yung mainit na panahon sa mga susunod na araw. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ang area ng Palawan at sa Mindanao, makakaranas tayo ngayong araw ng makulimlim na panahon at mataas sa tsansa ng mga pag-ulan. Itong area nga ng Davao Region at Soxargen, ito yung mga lugar na kung saan pinakamalapit sila dito sa posisyon ng ating low pressure area. So ito yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng mga pag-ulan na dala ng LPA. So dahil nga sa pinagsamang epekto ng LPA na nakapaloob nga ito sa ITCZ, buong Mindanao at Palawan, ngayong araw makita tayo sa mga posibleng banta ng pagbaha at pagbuho ng lupa, lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. At para naman sa ating heat index forecast ngayong araw for Metro Manila area, reference stations natin ay yung mga stasyon natin dito sa Naiya, Pasay City at sa Quezon City. Posible maglaro ang ating heat index mula 39 to 40 degrees Celsius. Sa buong bansa, highest heat index forecast ay 44 degrees Celsius sa area ng Sangley Point sa May Cavite. So makikita natin dito sa ating heat index forecast map, ilang areas pa rin ng Luzon as well as Visayas at itong Northern Mindanao. Posible tayong makaranas ng mataas na heat index values ngayong araw. So paalala na lamang sa ating mga kababayan sa mga areas na ito, lalong-lalo na sa ating mga senior citizen o yung may mga existing medical conditions na kung maaari, iwasan natin yung outdoor activities sa oras alas 10 na umaga hanggang sa alas 3 ng hapon dahil ito yung time period na kung saan naitatala natin itong matataas na temperatura. At kung hindi man maiwasan ng outdoor activities, magsuot po tayo ng light colored clothes, uminom ng maraming tubig, stay hydrated po tayo at manatili sa well-ventilated areas. At sa kalagayan naman nating karagatan, sa kasalukuyan, wala pa namang nakataas sa gale warnings, anumang baybay na ating kapuluan. And for the next 24 hours, banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga susunod na araw, so ang ating 4-day forecast, so mula Tuesday to Wednesday, April 29 to 30, dahil sa epekto nga ng ITCZ
At yung LPA na nakapaloob dito sa ITCZ, na at least for the next 24 hours, maliit pa naman yung chance na maging bagyo ito. Pero hindi natin tinatanggal yung posibilidad ng tropical cyclone formation sa mga susunod na araw. Pero gayon pa man, dahil nga sa pinagsamang epekto ng ITCZ at yung sama ng panahon na ito, malaking bahagi para ng Mindanao at Palawan, magpapatuloy itong mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. So especially itong southern portion ng Mindanao, itong areas ng Davao Region, Soxargen, Barm at Zamboanga Peninsula, ito yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng weather systems na ito. Maghanda po tayo sa mga flash floods at landslides. Samantala for Metro Manila and most of Luzon and Visayas from Tuesday to Wednesday, magpapatuloy pa rin itong mainit at maalinsangang panahon. Maghanda pa rin tayo or magdala pa rin tayo ng payong dahil nandyan pa rin yung mga usual na late afternoon to evening na mga thunderstorms. Pagsapit naman ng Thursday hanggang sa Friday, May 1 to May 2, inasahan naman natin itong areas ng Mimaropa or mas inasahan natin sa susunod na araw, no? Dahil nga sa hindi natin tinatanggal yung posibilidad nitong low pressure area na maging isang ganap na bagyo or tropical depression in the coming days. At magpapatuloy ngayon general northward or northwestward na paggalaw ng nasabing sama ng panahon. Inasahan natin na mas raraming areas pa ng bansa, mas rarami pang lugar dito sa bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan na dala ng sama ng panahon na ito. So ito na ring areas ng Mimaropa, Bicol Region, pati na rin ng Visayas, makakaranas na rin tayo ng mataas na tsansa ng pag-ulan. Magpapatuloy mga pag-ulan dito sa area ng Mindanao, dulot naman ng ITCZ. Ang bottom line, maging bagyo man or hindi itong low pressure area na ito, in the coming days, malaking bahagi pa rin ng ating bansa makakaranas ng makulimlim na panahon at mataas na tsansa ng pag-ulan. So itong low pressure area, kahit hindi maging bagyo ito, posible pa ito magdulot ng significant na rainfall or mga pag-ulan, especially sa eastern section ng ating bansa. Itong ang Bicol Region, Eastern Visayas, itong Eastern Mindanao area, so Caraga, Davao Region. In the coming days, maghanda po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy yung mga pag-ulan na mararanasan. At in the event na maging tuloy yung bagyo na nga, itong low pressure area ay agad naman mag-release ang pag-asa ng tropical cyclone bulletins. Meanwhile, for Metro Manila and the rest of Luzon, inasan pa rin natin na mataas pa rin yung chance ng mainit at malinsangang panahon at malayo tayo dito sa nasabing sama ng panahon. So yung mga pag-ulan nating mararanasan ay dulot lamang ng localized thunderstorms na nanggagaling sa easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:35 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:12 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall advisories or thunderstorm advisories, i-follow kami sa aming social media accounts at DOST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palagi bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dost.gov.ph. At yan naman po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat Tabi Pag-asa. Ayan Tabi, mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ma'am Gina Balangat Balistoy, good morning. Sir Idol Peter Encesa. Kay Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, good morning. Kay Joko Dia 131 sa Balota. Ayos. O di ITCC mga tugang and LPA. May mga maapektuhan kita digdi sa may parting Bicol, ano? Medyo rarani kita sa may parting Mindanao. So ITCC tapos so LP yaon dyan sa may parting Mindanao. Kaya may mga turot-tapuyas kita. So at least pasalamat kita ta may tubig na. So mga masitas ko nag-aralang Sir Joko Diaz. Mga tinanom ko baga sa gumakang kotse.
nag-aral lang susakuyang mga tinanom na gulay. Yun na nga yan, matindi baga sa mga init kan mga nagkaging aldaw. Maraingon yan ta uminoran o di nabuhay-buhay sa mga pananom, kadurugdog. Thank you, Lord! Ang sweet ko, good morning! So, yan tabi mga tugang haing at mampo giraray. Alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki-dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Aylin, ingat po permi. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang ang programang ini. Daraman po sa tuya. Ano ini? Governor na ngunyan? Si Governor Glenda Ong Bonggao. Ate Glenda, kang probinsya ni Nalbay. Mahiling ka. Siringman mga tugang, daraman po sa tuya iyan ni City Councilor Renier Burse kang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. Siyempre yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. Ang Kapos Bilo Lotto Outlet makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. May nadidiskwado sa waiting. Ilinganan nindo. Bako. Natanggal dahil sa waiting. Kaya sa loto kamo magtaya. Sir Jonathan Mondragon dyan po sa San Francisco Institute of Science and Technology. Dyan sa TESDA, good morning. Ako ngayon tabi, Sir Jonathan. Dapat sa luto, bako sa waiting. Rimati baga. Ay! Kiringman, mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sa hampag iyan kang Malinaw Catholic Cemetery. Kung kaipuhan po nindo ki mga ironworks, sliding door, roll-up door, sliding window. Hanapon nindo si Sir Robin Catillo, ang proprietor. Apunan nindo sa iyang CP number sa 092229-56339. Ayan, ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Yan tabi mga tugang ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:28 na tabi mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, mabalik po ang programa. Makalipas lang po ini. Huna ang kay po ang tadigdi sa probinsya kang Albay. Ang pagbabalik po kan sa tuyang champion pagabot po sa zero casualty. Huna ang kay po sa probinsya kang Albay. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang nabatean, dinaramong
karahayan Kaito hastang ngunya Kung Joey Idol ko yan Di matatawadan Dakol nang napatunayan Kadagusan pagtabang Kung Joey Idol Ang orgulyong congressman Lalo kan mga Bicolano Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Sa banwaan sa tong madudulokan Boses ng kababaihan Atig Glenda ang pangalan Atig Glenda ng bayan Atig Glenda Paglaong kan mga babaihan Paglaong kan mga kabataan Paglaong kan mga namamanwaan Atig Glenda ng bayan Sa maabot na Mayo 12, ni paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan Si Peña Capus Mitid sa kahibusan Sa itong napatunayan Sa malinaw, si Peña Capus Ang kurahaw, garanti sa duta na si Shi Malalauman ta siya pirni Sa serbisyo, arantang sincero siya Namamatay ang pagka-alkalde niya Wow, wow, si Peña Capus Suportahan ta siya Marina Sa maabot na perdiyan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na mga servis Lambang Malinaw noon, Bani Alcala, numero 2 sa balota. Mi si Bani, Bani, Bani Padaba mi si Bani, Bani, Bani Kaig mong paninindugan Sa kong maaasahan Daing iba Si Bani Alcala Makatawong makamasa Sa kong maaasahan Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos, the best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba ni ika Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba ni ika Coach Munil Calyos, astig ang talaga. G-I-O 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 Bitaan, binikanan Iyong munggawan pangaran Pagsirti niya na matean Naging leader kan kabataan Padagustang suportahan Programa niya na pinuknan Iyong bunggaw sa Kapitolyo Ibukta Iyong bunggaw Iyong bunggaw
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita Ma'am Joy Cargullo, Maria Ana Borsal. Alas 7:35 na o kaya tama. Alas 7:35 na ang satuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursik kang siyudad nin Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Siyempre daraman po sa tuya yan kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Palading, Malinaw, Albay. Good morning tabi Ma'am Lynn Sidro Carinan, Maria Ana Borsal, good morning. Pabati po sa self ko, happy birthday. Birthday mo ngunyan. Birthday ngunyan ni Maria Ana Borsal. Ano tabi, igwa ka pa na pakwan? Okay na yan na panghanda sa birthday mo. Pakwan. Yan po mga tugang ang sa tuyang mga katuwang digdi. Thank you. Alas 7:37 na tabi mga tugang. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi ha, Mama Maria Ana Borsal, maligayang happy na birthday pa. Yo. Sige. Birthday mo pala nun yan. Anong maurag nun yan? Maurag nun yan talaga. Magpahit ki arugan pakwan, tamainit ang panahon. No, di yan ang maurag nun yan. Ano to na? Nalita. Sige. Atod na ini. Okay. Alato na tabi. Digdi na kita sa pinag-uulayan ngunyan. Digdi po sa probinsya kang Albay. May nagapot sa kuya kung si Sayda ang gobernador ta digdi sa probinsya kang Albay. Ang aram ko mabalik na gobernador si Gob Joey Sarti Salceda. Yan ang aram kong mabalik. Matibay na gobernador kang probinsya ni Albay. May nagapot sa kuya si Say nga ang gobernador ta. Ang aram ko kang Lunes nagbalik na si Governor Grex Lagman after kang 6 na bulan na preventive suspension sa iya. Kaya lang kang mga nakaaging simana, ang sabi nga ni may mapapreskon ko ta si Gov Grex kang nakaaging Webes. Nagpapararalat sa mga taga-media, ay na ngaya so papresko ni Gov Grex. Dahil na nagpapresko. Dahil natuloy. O ngunyan, kasod may mga nagruluwas ng bareta. May mga nagruluwas ng bareta mga tugang. Siguro na iling naman hindi ni sa social media, dyan sa Facebook. Na mga tugang, si Governor Grex Lagman guilty po sa weteng payola
Sigon po yan mga tugang sa ombudsman. And tuluyan na pong sinibak sa pwesto sa pagkagobernador. Digdi po sa probinsya kang Albay. So ibig sabihin, mga tugang, sinibak na sa pwesto si Gov. Grex Lagman, sisay ang masunod na pinakahalangkaw na opisyal kang barangay, pinakahalangkaw na opisyal kang probinsya ni Albay, so vice governor. O di, siguro ang gobernador tangon niyan sa probinsya kang Albay, mailing tantad to, tigwabaga kay flag racing. Tantad mailing tan kung siya ang gobernador. Baka masunod ba di ang vice governor, si Ate Glinda. So sabi digdi mga tugang sa Bareta na si Governor Edsel Greco Alexandre Burse Lagman, formal na po ining sinibak kaining Office of the Ombudsman sa pagkagobernador. Digdi po sa probinsya kang Albay, napatunayan pong guilty sa kasong grave misconduct. Katakod po kang pagresibi ka ini nin milyon pisong payula hali po sa illegal na operasyon kang waiting sa probinsya ni Albay. Yun na pigsasabi ko sa Indo na magtaya ka mo sa loto bako sa waiting. Adispido lugod. Nahiling mo na nadiskuido lugod. Sa Illinois tabing desisyon kang ombudsman, idiniing malinaw. Malinaw na malinaw ang intensyon ng korupsyon ni Lagman. This office finds that respondent Edsel Greco Alexandre Bursi Lagman has been animated by a corrupt motive to benefit from illegal gambling. His corrupt actions were gambling, willful and done with discernment. Corruption is present when an official uses their position to gain a benefit for themselves or someone else contrary to the duties or rights of others. Ang kaso bagatabing ini mga tugang nag-ugat duman sa reklamo na isinampa kang pun pa kang Pebrero 2024 kan sarong dating barangay captain na si Alwin M. Nimo kang Anislag Daragalbay. Sa saya pong apidabit po ni Kapitan Nimo, inamin ni Nimo na nagsilbing bagman. Nagsilbing bagman siya, nilagman. Yan ang mga problema pag mga araw kayo. Kung saan mga tugang lingguhan niyang o kaya surusimana niyang pigaabot ang 60,000 pesos na payula hali po sa waiting financier bilang proteksyon para daytabi imbestigahan ng sanggunian panlalawigan ang illegal na sugal. 60,000 per week ang pag-resibi sigon mga tugang kay Kapitan Nimo o siya ang bagman. Yan ang dipisil pag-arog kayo na di. Pag kuminutak ng bagman rimati na siya baga nagkakaaram o siya nagdadara hali po sa nagpapawiting itatao kay Kapitan Nimo tapos si Kapitan Nimo man an matao man kay kay Grex Lagman o kang inot na siya
Vice Governor pa kang nangyari ini. Napatunayan databi na kang duwa man na testigo o apira kay kapitan nimo may duwa pang testigo. Si Jeff mga linaw at tabi si Dexter Masida na pareho pong nagsilbing tagahatid ng pera. Tagahatod po kang pira kay Lagman poon po kang 2019 hanggang apod kini ay na ito 2019 ala to na ha pon tabi kan 2019 hanggang Hunyo ay na ito sukasugpon kay ni hanggang Hunyo 2022 po naman kan Nobyembre 2020 i-deposito pag Nobyembre 2020 pigdideposito na direkta po sa BDO account ni Lagman ang pirak. Napapolog ako kay ning pahit na nani. So mga pimiro pigtatao sa kwarta. Gari cash to cash basis. Tiga gaw siguro tapos po naman tabi kang na Nobyembre 2022 pigdideposito na pigdideposito na sa kwarta sa BDO account ni Lagman na sigun mga tugang sa ombudsman uminabot hanggang 8.1 million kabuuan amuga gadi 8.1 million sabi kang ombudsman yugon mo yan sayin ka pa kayang porota. Tapos yung tamo na ini ha, saka kita ma-ianalisar ta daw inadi. Sabi digdi mga tugang, bagabat binawi databi kang mga nakaaging aldaw, mga nakaaging simana, kaaging bulan, ninda nimo, tapos mga linaw and Masida, so sa indang mga testimonya, ay binawi. Ano nangyari? binawi. Binawi da so testimonya kan tulong testigo. Pero sabi mga tugan kang ombudsman na kay na hinala ang biglang pagbawi kaning mga testigong ini kan sa indang mga testimonya. Kaya databi tinanggap bilang dahilan upang madismiss ang reklamo. Maurag man. Maurag man sa ombudsman. Makaduda ngaya. Gari ngaya makaduda. Tabigla ngayang kuminambyo. So testigo. Tapos so nagreklamo. Bigla ngayang kuminambyo pa atras. So testigo tapos so nagreklamo. Nakamali siya lugod sa ombudsman. Ay gari ngaya may nangyari. Gari ngaya may nangyari. Kaya dai mga tugang tinubudan kang ombudsman na i-dismiss o reklamo. Pigtawan po mga tugang doon kang ombudsman na nananatili, na matibay at detalyado ang mga naunang mga testimonya at deposit slips bilang ebidensya. May ebidensya, nonoy! No. Nay! May ebidensya. Malinawon nga ang ebidensya. Uni may mga deposit slips. Sabi kang ombudsman. Dagdag pa mga tugang kang ombudsman na malinaw databi ang paglabag sa batas na nagbabawal ng pagtagap ng anumang pabor, pera, kaugnay ng posisyon bilang opisyal ng gobyerno. At kwalipikado rin ito bilang indirect bribery. Sa huli, iginit po ng ombudsman ang desisyon ito. Yan. Edsel Greco Alexandre Burse Lagman is found guilty of grave misconduct
and is submitted the penalty of dismissal from service and all its accessories penalties. Name. Sabi digdi, mga tugang, bagamat guilty sa grave misconduct, malinaw man na pigsabi kang ombudsman na daing sapat na ebidensya para idiin si Lagman sa mga hiwalay na kaso ng dishonesty and neglect of duty, kaya ibinasura ang duwang kasong ini. So, dumansa na siya sa grave misconduct. Bilang karagdagang parusa habang buhay nang ipinagbabawal kay Lagman na muling humawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. May perpetual disqualification. Ay ini ang medyo magabat-gabatabi mga tugang. Matindi. May perpetual disqualification. Paano ka ini? Subarkada ko nga ni na may perpetual disqualification na nga ni, may perpetual disqualification man, pag apila niya sa kaso niya, napawaran sala siya, pero hanggang ngun yan. Yaon pa man giraray sa perpetual disqualification niya. Panghabang buhay. Yugon mo yan. Kay puwan palan matigbaka mo na bako mawara so perpetual disqualification. Ano tabi ang masasabi nindo kay ni mga kabayan? Ano tabi ang masasabi nindo kay ni yugo-yugon mo 60,000 per week ang pigtatanggap. Lingguha ang inaabot 60,000 pesos kada simana. So primero pig-abot masupirak na 60,000 pig-abot. Ito ko taan mauraga dito ng ebidensya. Pwede bagang i-deny na ay hindi. Dahil ko man na tinanggap yan. Pero pag abot duman mga tugang sa pigdideposito na sa BDO, sa account mismo ni Lagman. Pangyayari sa kinabang. Maray ngaya kay ni Ma'am Gerly Bringhino, nganing day mo na ngaya ipagabot sa Kuya Supira, ipagdeposito muna sa na ngaya sa bank account ko. Dumalugod na iswido. Taon sabi mga tugang kang ombudsman, detalyado, makusugon ng ebidensya na nagsasabi, taigwa po kay mga deposit slips bilang ebidensya. Makusugon na ebidensya ini adi. Maray ko takong guminamit kay ibang account. Nakapangaran so account kay Lagman. Mga taga-Albay, kamusta? Anong masasabi? Anong masasabi tabi nindo kay ni? May mga pigpapasara sarahutan kamo kung sisay-sisi ang mga pigsarahutan nindo. O kamo palan kay ni so mga matindi. Kung ano-anon mga pasahot nindo. May mga sinarahutan na ikangaya mahaba sunyo. Patunay mga tugang. Ano ang apod nindo kay ni? Ano tabi ang apod nindo kay ni? Sukat nga day pa nakontinto sa iyang sweldo. Yugon mo yan. Nasa Pirene, gabos. Sabi kang ombudsman, 8.1 million. Kang ini nangyari kang vice gobernador pa si Grex Lagman, tangani dang day pag imbestigaran kan sanggunian panlalawigan, so waiting operation sa probinsya din Albay. Apot ngunyan alat ngunyan sa Albay ngunyan day nang waiting.
Name. Paano kayo ni habang buhay na mga tugang, kasabay sa accessories kan sa iyang pinalidad, ini pong habang buhay na ipagbabawal kay lagman ang muling humawak ng anumang posisyon sa pamalaan. May perpetual disqualification. Baski gari barangay tanod, ay na pwede. Ang barangay tanod, pwede pa? Pero may midbid nga na kung may disqualification man. Empleyado kang munisipyo. Pangalbayano, hilinganan nindo ining nangyari. Sus Maria Josep, sabi o garing mga malinig. Sabi o garing mga malinig. Ano na nangyari kunyan? Ay napangyari sa matakon. Di taod-taod si Say daw, mga alas 8 na, di ba? Pag alas 8, may flag racing na. Pailing ta daw dyan sa pag-iriba ta dyan sa luwas, si Sir Tony, baka yaon dyan sa Kapitolyo. Now, takang nakaagid ang simana, pag Miyerkules, gariday na naglalawag si Governor Grex. Kaya Miyerkules pa na, siguro nakaabot na sa iya ining baretang ini na igwa na kidesisyon ng ombudsman. Iyo. Ngunyan, ini sa administrative case pa sana ini. Taigwa pag pig-file baga sa criminal case. Iyo. Administrative case pa sana ini sa ombudsman. How about sa criminal? Makaskas man so pagdangog kang ombudsman. So testigo pa lang tapos yung nagreklamo, uminatras, binawi. Binawi. So sa indang mga testimonya, pero huto na ebidensya. May nangyari. May nangyari. May nangyari, natatabig lang kuminambyo pa atras. Hindi pong nagreklamo tapos daw ang witness. Pero sabi kang ombudsman, na nananatiling matibay at detalyado ang mga nainot na sinumpa o kaya mga testimonya kan nagreklamo asin sa mga testigo. Maski na nga ni buminaraliktad, makusugon nga yung ebidensya, matibay. So mga deposit slips, nako, isip-isip tabi ka mo. So mga opisyal ta, dahil naman kita siguro bago pa digdi na hanggang ngunyan igwa pakiwiting digdi sa probinsya kang Albay. Di ba ka? So, para taya nga ni duman, ano ako waiting baga ngayon ni sir? Ibig sabihin, kung may waiting sa probinsya king Albay, may nagre-receive pa hanggang ngunyan. Ang hapot sisay ngunyan na nagre-receive. Yan ang haputan naman. Taday man nga napundos waiting. Ma'am Liz, taday man napundos waiting sa probinsya kang Albay. Maski nga nga nagpapandemya, may pandemya, suwiting, tayo man napunto sa probinsya kang Albay. Was taon niyo, napatunayan mga tugang nagkasala. Si Governor Grex Lagman, kang siya kang inot, Vice Governor pa, na nagtatanggap po nin weting payula, 60,000 per week. Nyugod mo yan. 60,000 de pesos kada simana. Nganing day sa nadaatabi pag-imbestigaran kan sanggunian panlalawigan ang operasyon kang waiting salbay. Ngunit natabi subunga kan 60,000 per week na waiting payula na sabi kang ombudsman mga tugang nag-abot sa 8.1 million.
kabuuan ang natanggap ni Gov. Grex Lagman hali po sa Uwiting Payula digdi po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo. Anan masasabi nindo tabi kay ni mga Albayano? Anon masasabi nindo kay ni? Sige daw. So mga trolls, fight na kamo. Ipagtanggol ang dapat ipagtanggol. Idipinsa ang dapat idipinsa. Malinaw na bagay na pa man. Di, paano kayan? Sinibak na sa pwesto. Di, ang matukaw mo niyan, bako na yan acting. Tinanggal na sa pwesto kang ombudsman. Bako na acting mo niyan si Ate Glinda. Pag acting pa, di ba overacting na siya ka? Tataw na baka lamang makauloy ito si Ate Glinda. Pero, dahil pa may istorbo tala sutyo, may flag racing. May flag racing yan. Baka lamang sa aga, o sa mga masunod na daw. Bata nagbalik na ngaya si Gov. Grex, may urugmaho na. Urugmaho na si iba, ay ngaya, tuloy ang ligaya sa probinsya kang Albay. Terang aldaw pa sana, uni na, buminaba na mga tugang sa desisyon kang ombudsman na isipa na si Gov. Grex sa sayang pwesto. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di mga radyi na sana kita. Ay, sarabay tabi mo na kita ha, paingala mo na kita. Sarabay tabi mo na kita sa Orasyon Pirata. Ay pangaradyitan mga nangyayaring ini sa tuya. Nganing may masmasan lamang sa iba dyan. Sige, Orasyon Pirata mo na kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ito ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaehan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaom kan mga babaehan, paglaom kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan. Sa maabot na Mayo 12, may paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may kinibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahibusan, sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi, sa serbisyo arang nagsincero siya, namamate ang pagkaalkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya, Marina Salina. Sa maabot na perdiyan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na maservis sa Lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Mi si Bani, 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 padaba mi si Bani, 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 taig mong paninimdugan, sa kung maaasahan, daing iba, si Bani Alcala, makatawong makamasa, sa kung maaasahan. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat Kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ikaw talaga Kong Jill Bongalon, sa muyang totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang na batean, di naramong karahayan, kait
dito hasta ngunya. Kung Joey Idol ko yan, di matatawadan. Dako nang napatunayan, kadagusan pagtabang. Kung Joey Idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos, the best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulukan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba ni ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba ni ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. G-I-O, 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 G-I-O. Bitaan, binikaran, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo ibukta. Iyong bunggaw, iyong bunggaw, iyong bunggaw, Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na tabi kita mga tugang digdi sa programa. Alas sa 8:10 o kaya 12. 8:12 ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan asin ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners ano. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan asin ang programang ini dara po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Renier Burse kan syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw. Capos Bilo Lotto Outlet, dyan ka mo magdaya sa loto ha, bako sa witing. Madiskwido ka mo. Siring man mga tugang, ang programa nga dara po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuhayan dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Sa tapat lang iyan kang Malinaw Catholic Cemetery along National Road. Kaya kung nangangay po kamo ki mga ironwork sa sliding door, sliding window, roll-up door, napudan po nindo si Sir Robin Cantillo sa iyang CP number 0912-295
6339. Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Thank you. Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana, ngunyan pong aldaw kita nin Lunes. Pet sa 28 kang Abril, taon 2025. Sando kita alas 8:30 mga tuga. Madali na. Patapos na kita kang bulan na Abril. Madali na tabi ang eleksyon. Pili po kita. So piliun ta so mga lahi na dayki record na korupto. Lahi na maray. Ariya siyang kang pagpili ki manok dapat maurag na lahing manok. Bako so may lahing mahabas. Dapat so maurag na manok. Daing lahi na mahabas. Yo, pag nagpili kita ki manok so maurag. Bakong maurag mga bas. Daman kita sa manok na maurag magtrabaho. Bako maurag mga ba. Bako ngayon tabi si Smati Maranyo. Mama Lena Ahero, good morning. Sir Noli Kamba, good morning. Uy, so bulkan bulusan pala dyan sa Sursogon. Puminos ngak mo niya na madaling araw, adi. Iri nga tabi ka mo, sumangayaon dyan sa may parting Huban, Erosin. Puminos ngak so Mount Bulusan ka so bagong maagahon. Pasado alas 4 nin maagahon, ngunya na aldaw nin Lunes. Kaya kita digdiman sa Albay. Dahil na ka mo magparadurunong, may mga sutil, may mga nagsasarakat, tataanan nasa alert level 1 iyan. Lalo na ngunya na may mga nagbabarakasyon digdi sa tuya. Dahil ka mo magparadurunong. Dahil magparadurunong. Paradurunong ka mo, magkakarasuhan ka mo. Di pa anong tayan? Yan ang totoo. Dahil man ma-desisyon ng Ombudsman King Sala. Sige. Sa'yo na kita. Sabi digdi mga tugang kang komisyon ng eleksyon. So mga kandidato da digdi sa Albay, wala pa databi ki na i-record na nagbayular naman sa mga election laws. Arog baga ngaya kang pigsasabing vote buying. May mga iba ng kandidato na tawan o kaya pig-issuean nin show-cause order kang komisyon ng eleksyon dahil po sa pagbalga subuot sa vote buying. May narumduman ako kay ni na istorya. Si Rabier, sabi kang regional director, basta regional director, sabi naman sa sayang COP, ngaya, COP, kumusta ngaya dyan sa imong area of responsibility ang vote buying? Eleksyon, si Rabier. Sabi kang COP, ay nga arde, peaceful ngaya digdi ang vote buying. Peaceful kaya abot bayang nigde. No. So, sana tabi mga tugang digdi sa probinsya kang Albay, mamantiner ini na pigsasabi kan Comelec na wara pa databi ki nagbabayular na mga kandidato sa mga election laws. Arog ngaya kay itong supig sa sabing vote buying. Tama nga pa siguro ho naman ngunya. Maski nga ni baga so gin baga. Bata dakol ngunyan patin may pistahan na Mayo. Si Rabier. So gin baga. So level kan gin.
itakpan ito ki sticker ninda. Dahil kan kinahilingon yan. So dulos pag may true tribuna baga, pagkabanggi, may naglilibot dyan na dulos may stapler, nakalagdo maso pangaran kang kandidato. Warangon yan. Warangon yan. Ang pigtataongon yan mga tugang. So, pulyitos kan mga kandidato, nasa radyo to ng pagka-imprint. Sabi kang gurang na nagbasa, mabasa ko pa man ngayon sa radyo to ng litra. May nanaong pulyitos, siguro nagtipid man siguro mal mambagang pagpagibo kaya siguro so sa papel gari 1/4 sa nakang papel o diyaon man naman sa biodata niya, sa mga programa niya, sa mga plataforma niya, yaon man naman nakalaag. Ang problema sa mga gurang, mabasa mi pa man nga ini. Kaya mga tugang sana maduro diretso na inadi na day po ki mga kandidato digdi sa probinsya kang Albay na magbayular. Daman sa mga election laws, lalong-lalo na ining pigaapod na vote buying. Kundi, may mga nagruluwas na. O ni tabi kamo dyan sa barangay, may mga nagruluwas na. Ini mga pamparibok man ini. Na mga pigsasabi, minsan hali mismo sa sarong kampo kang mga politiko sa sarong partido nang ipapanaumi ngaya arog ka ini. May nagluluwas na nga ning may mananaod na 5,000 sa sarong sobre. Sa sarong sobre tabi Sir Bobby Padua. May mga nagpapaluwas ng arog kayan na pigpapaputok na para so sa indang kalaban mamarangkal man. Ngunyan, so mga tao tabi Sir Bob, unang problema. Tas so mga tao, pigi-expect na itong pigsasabi ninda. Ikikwinta na. Pwede na nga ito, Sir Bob, pwede na nga itong i-down duman nga sa Inmax. O kaya, gari nga niya pwede na itong i-down tangay duman sa repo. May mga araw na po kaya na pag nakakuha nga niya ako itong pigsasabing 5,000 nga ito, ibakal ko nga niya ito tulos kiripong motor. I-down ko nga niya tulos ito. Pero yan tabi mga tugang, de po ka mo magtubod ka yan. Mga araw po ka. Mga strategy yan, and masasaktan lang po kayo. Sunday Buski, good morning. Makukulugan po ang bot nindo tapag abot ki panahon, pag abot kang eleksyon, pag abot kang pairipitan, baka tabi dahil man mag 5,000. May mga nagpapaluwas lang po kay mga arog po kaya. Tanganing so mga politiko, humabol man duman sa paralangkawan na pigsasabi. Si say man na lukulukong politiko ang mananaunin 5,000 kada sa rumbutante. Sige daw. Yan sa nang isipon tabi nindo. Naharayo sa katotohanan. Ang mga pigsasabing iyan. Director Edwin Peralta. Imposible ho na manao ang sarong politiko nin pig 5,000. Diba? Kaya di ka mo magparaturubod-tubod tabata. Baka ngaya makulgan man sa nakamo. Makulgan man sa nambot nindo. Sabi ngaya 5,000. Ito pala daiman. May mga nagpapaluwas na tabi pati kayan na sa ibang kampo. Na arog nga kayo nang ipapanaw ni arog kayo ni. O dapat nga straight boat ka mo, taarog kayo ng laog kang sobre, ni tatao. Hindi ka mo para turubod-tubod kaya. Ilingon po nindo ha. Ngunyan atid-atidon tabi nindo. Kung si say dapat ang maging iboto nindo, kung si say dapat iboboto tabi nindo. Para ngayon istorya to budahan.
Sabi sa tiwi, buwa yan nga, Sir. So ibang mga kandidato, Sir Willie Nobura, kamo palan, mga matindihon kamo. Yan na. Yan ang mga ebidensya, mga tugang. Nagraluwasa na. Ha? Yan, dahil ka magparaparalig ang buhay nindo. Bako ka mo mga mahaba, suya na baga. Tapos kung ano-ano mga piggagapo nindo sa kalaban nindong mga politiko, nakamupalan matindi. Yan na. Yun na. Sabi kang barkada ko, makuha mo ngaya. Ganyan makuha mo. Diyos Maria ngaya. Bako, kaya madali na tabi. Pirang aldaw na sana, tapos ng Abril. Eksakto labi na sana sa ron simana. O kaya duwang simana, eksakto ngunyan. Duwang simana. Madali kung sana baga pati ang aldaw, Ma'am Gina Calyo. Lunes na ngunyan, munan mo kan Sabado na naman. Sunod na simana, 5, pitsa 5 hanggang pitsa 10 na. Ang karampanyahan hanggang pitsa 10 na sa natabi. Baka makalingaw ka mo mga kandidato. Ang karampanyahan hanggang na sa natabi sa Mayo 10. Alam na pag Mayo 11. Aram na. Aram na ha, pag Mayo 11. Pitsa 10. Last day na po yan kang karampanyahan. Mapundo na lamang sa mga soundtracking. Makabuilo naman so malunggay pandi sa nagahabol sa malunggay pandesal sa mga soundtracking. Iguan naman ako nadangog so popcorn. So malunggay pandesal maurag man nagahabol na. Nagahabol. Pag mga apod kayo ni, pag mga soundtracking, isabayan kang malunggay pandesal, mga 2028 kayo ni, malawag naman ini sa party list. Si Say Tabi, ang gobernador Tabi ko niyan, Sir Bobby Padua, sabi o garing. Ano na ini? Ito, 8.1 million. Wow, sarap ng buhay. Param na ako, Tabi. Namog-amog kita sa 8.1 million. Matindi. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May flag racing on yan dyan sa Kapitolyo. Lingon takon si Say ang gobernador. Iguana baga ki desisyon ang ombudsman, mga toga na si Governor Grex Lagman guilty po sa wetting payola. Hali po yan sa ombudsman. Sibak na sa pwesto. Sa lupa. Sige, Tabi, mga tugang 2 minutos bago mag 8:30. Param na po muna kita digdi sa programa, ha? Sabi ni Ma'am Gina, ready naman gayod sa paipit. Dapat ready na ta. Dahil naman pwedeng dahil ka na makapabarya sa mga bangko kaiyan. Ready na ang paipit. Sa pangaran po kang kaya ni GM maestro nila doon ni SM Sir Tony, antabay po palan ka mo dyan sa tama sana alas 10 alas 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Naman tayo pagpapadago sining pag-urulayan ta. Di sibak na sa pwesto si Gov Grex. May desisyon ng ombudsman. Guilty sa pagtanggap ni wetting payola.
sa probinsya kang Albay. Chairman Jodelyn Calyo. Yeah. Param na po muna kita sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan si Madam Maylene kang MBY Dormitory. Si Governor Nagaringon yan nini, si Ate Glenda, City Councilor Rener Burse Cantabaco, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor si Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, kang malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Athlete, salamat. And syempre sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan po yan sa Zone 5, Balading Malinol Bay. Thank you kay Sir Ruben Cantillo. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Sa aga naman kita mag-iribanan sa programa Servicio Sin Reparo. At yan, alas 10, hanggang alas 11. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos! Domo, arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Ripa. Serbisyo Asin Ripa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay sa Bicolnet TV.
napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.